ja de bala fu Israel United in Christ, Israel koma kandi in Christus, lo in yosu kamba, de gala samaudi, ala de alikimang. Ik heb pausa weer la feda, en op 9, je yosu kamba nga boskopu, komoto aini a Bijbel. Ik heb ook weer tide, so tako lo sama jasta, ti bijvoorbeeld dat de hier maronda. Tide wota kiaba a maronda, nanga a Bijbel. Want teke, trots aini aning takwa maron. Maar die geboren kwai go tapu derde klas au be kiside neng eke bos neger bakara de kayu bosland kriol ni sides stap over gua maron gustan da ala yu unen sai kengi so gustan ma oli si anya Bijbel ook sai de soort sanya pasangal give me in a Bijbel in Deuteronomy 28 Deuteronomy 28 ja jompa vers 1 en jompa vers 15 16. A boek voor Deuteronomy 28 vers 1. En als het passa zo, dat hij, if you sa arki fin na da stem voor masara you garo, voor si en voor do ala hem commanderi, die si mi commanderi you tide. Dan masa you garo sa set you hey, na tapu ala volku, voor grond tapu. Is na akkoderi sa a volk voor gadu, de Israëliet en mekianga gadu. Dat je voor holi de wet voor gadu, au go to hey, na ala volku tapu. Na vers 15 ook. Vers 15. Masa passa zo, dat if you know arki na da stem voor masara you gado, voor si en do ala hem commanderi, na hem wet, die si mi commanderi you tide. Dan ala den fluku, sa kom na you tapu, en dem sa wini you. Isina tase, taki if you know holi na de wet fumi, na de commanderi fumi, da ala de kunu, yau kona you tapu, wan fluku na kunu. Ala de kunu yau kwa itapu en yo wini you. Holi isi want to de fluk even, biga vers 16 home. Deuteronomy 28 vers 16. Fluku sa de na you tapu, te you de na ini da foto. En fluku sa de na you tapu, te you de na da grond. Disina te husla sa foto, wanda. Sama di beja foto ya huisslaven. En kunu ja petaki ook ook bakare maar yupi. Ustan. En ook toen die beja de plantage. Die bede na ini da grond. A plantage para, como weina, koroni. Ala de pese de brokopondo se viva want plantage. Want a plantage pe de matika na vredes traktaat voor 67. Sa de kaiti de Maronti. Na de Aukaner fos de masse de sluitvrede. 67, na plantage Auka, na pedematieke na verdrag baka Auka. Je verstaan? Dus, alla de PCBD taki aini afiri, aini afveld, ibede ondo fluk ook toe, ibede ondo kunu ook toe, ibede oko tanga die aweti maar de mai wipi, keti de mai foi. Je verstaan? Alla de sande na kunu ook toe. Wana Jeremia 17 vers 4, je komt elkaar uit en achteruit. Die China want de vloek, sa jij in je Bijbel ook. Want voor de koen, want die de eeuwen kan je zeggen maron, en we teken trots aan je aanneem, dat je nou maron, je nou een trotse maron. Maar olie sa Bijbel, dat je zou bij passen aan volk voor garu. Lees je. Abuku voor Jeremia 17 vers 4. En you schrijf is alus you anu, voor you no sa hori, da erfenis die simi beki you moro. Sang? En you schrijf is alus you anu, voor you no sa hori, da erfenis die simi beki you moro. Gadu eta kianga Jeremia, maar Jeremia representa hier volk voor Israël. Dat je eke volku, in nou holi a erfenis fimo. Dat want dat je cultuur, in nou sabi mo yo losi hier cultuur, in nou sabi je identiteit mo. En niet de tenje kom. Nou ook toe aan de vloek die jou tapu. Lees je. En misa make you dini dem feanti for you, na ini da kondre disi you no sabi. Je ziet, au make de dini, you make dini de feanti for you, en niet de konde di no sabi sa. Na nou de konde sa uno be sabi. France, Guyana, Trinidad, Haiti. Want pede chao komoto, de accident bala vuta, ko komoto koya. Ta mai taki Afrika. Maar Afrika passa 50 konde, so tu am de konde van Afrika. Want tu man, de ma ofene ta Ghana. Oké. Dat zou jij komen tot Ghana kom puur tak dan uw identiteit tanga no volete. Want if we go Ghana do ben vinden, uskonde sama de ook tot okanisi sama of sama kasama. Maar no, anen dat na jou ko creëren. De nende na jou ko creëren. Maar anen njuka want tak u de juka sanaka kana sili, we de jusili, we you silen. Dat na gama se evitaken. Gama van juka se evitaki uno na den juka sama. Juka wantaki de juka ou de jusili. Maar dat wina de jufa Bijbel. Die uno sabi u history mo, meke we kayu sef tane, takwa maro na de soort sande. Je verstaan? Lees go. Say babete.
En ini da konde disi you no sabi. Mikasi umbe make you for ya brong na ini mi hati, this is a brong futego. Yo ko wat uit 28 baka, dat vers 15 atake vino aliki afluko kwa itaku. Dat na se sansa Jeremia itaka yo Jeremia 17 vers 4. U make you fire bom ini gadu ati. Gadu ati bom na utaku du sondu. You understand? En tenanga diftide we mo sondu baka. You understand? Wa olis even, want tama itaku ook moto na West-Afrika, ook moto in Ghana. Da politie in ja geschiedenis even pede sama ook moto werkelijk. Hij abuku van Babylon tot Timbuktu naar Timbuktu. Lees je bladzijde 80. Van 79. Abuku van Babylon naar Timbuktu. Bladzijde 79. In het jaar 65 veroverde de Romeinen legers onder generaal Pompeius Jeruzalem in 70 AD. AD wantaki baka Christus. In 65 baka Christus. Tenanga 70 na baka Christus. De Romeinen bij controle Jeruzalem en Judea. En de man val Jeruzalem aan. Vernietig een foto. In 70 AD, 70 na Christus. Judea se debe vernietigd. Want hij leest in Lucas dat Christus bij balide samatak. Hij ziet zo dat hij loont toe een foto. Dat hij lowe. En de man die ja doze, jam kwa in die mo. De man die ja in de België lowe, kwa in de België. En pede ka in de België tide. Afrika. Je hoort lees je. Maakten generaal Vespasianus en zijn zoon Titus met een grote slachting een einde aan de Joodse staten. Je ziet. En een biggie slachting, dat want ik de ma kie voeren sama. Een grote slachting, want ik de ma slacht die voeren de sama fugadu. De Israëliet, de Jew. De slacht die voeren de Jew. En de ma me kwam einde naar Joodse staat, de staten, de Joodse steden. Want sa, Jeruzalem be vernietigd helemaal, Judea vernietigd helemaal. De pikim gadu no jausu no no. Want dat akonde voer na panya. Na 1948 walota mangota en akonde tak dena de Jew man, leide mij leid. Wie naar de Jew voor de Bijbel. Lees goed hoor. In de periode van Pompeius tot Julius wordt geschat dat meer dan 1 miljoen Joden naar Afrika vluchten. Voor Romeinen vervolging en slavernij. Je ziet, bijna apasa 1 miljoen Jew zal go Afrika. En als je ook toe in de Bijbel te lezen Lucas. Dat je go naar in de bergi. Je verstaan? Dus pas 1 miljoen voor de slaven go naar Afrika. Zo voor de Romeinen sama, de man voor Rome no kiu. En dan pot je in de katibo. Want zelf attende de kiezen voor de pot je katibo ook toe. Je verstaan? Je een poco door. Hoe soort kleur de Joden bij Abi. De slavenmarkten waren vol zwarte Joodse slaven. Welke kleur waren ze lezen? Zwarte Joodse slaven. Je zat aquí, de slavenmarkten. PDBC li slaaf. De span na baka Joodse slaven, de baka Jew. De slavenmarkten bespan na de baka Jew. Dat fati de Jew ko weti. En hij woko de Jew no man ko weti. Na de sefi bandi jani sana e kai de sef maron de na de Jew. E kai de sef foto nenge de na de Jew. Pa maka okanisi mata wai koron man para man a wi na de Jew. Want hij niet attentie voor het na Christus. Da slavenmarkten bespang na baka Jew. Want hij ko overi no uitweg no dat wie ana volk fugado. Wie ana ano de Israëli. Je verstaan? Lees God hij niet zijn. Deuteronomium 28. 64. Abuku voor Deuteronomium 28 vers 64. En Masra sapanya yu na migrifu ala volku. Voor de wanka bapisi fu gron tapu te doro da traka bapisi. Je sa Bijbel taki. Masa na kyo panya na la de fo ukuf gron tapu. Daarom moet jij niet sana, moet jij niet Jamaica, moet jij niet India sefi tego Google CD tribe, na Jawaran tribe, dus tak wabi samanda. Dus alles heeft gron tapu gado na kyo panya. Utanga yesede, udi no holiday wet fugado anga de kumaderi. Daarom tanga di today, je feyanti ele luta kino ya molia wet fugado, wet na itelmo. De maje holi wet a secte. Aso de koli kawa on ino sabe a geschiedenis takina di ubo kwa wet fugado, meke balanda aini slavernij, meke ti de we vier maronda nanga inyuli keti koti. Dat die ubo kwa de wet fugado kwa slavernij. Gona versani. 68. Abuku voor Deuteronomium 28 vers 68. En Masra sachari yugo baka na Egypti na inisipi.
nada pasi pembe taki giyotaki. You know sa sidisi moro. En drape dem sa seri leki slafu. Sa yo do anga wi. En drape dem sa seri leki slafu. Drape dem o seri leki slafu. Ainda konde pe de man chayu kom, de mo be seli ke slafu en u konde wa be su konde monto. Tanga de istide te ba yon tekati na ba yan gwa Jerusalem of Judea. Tak e mo gwa Israel go luku pe de sama fum komoto. E ba yan li for gwa Holland, Amerika, Caribbean gebied, Jamaica, Trinidad of Dubai, tamay gwa Dubai no. Maar nooit baka uno daai ke volk gwa Jerusalem en Judea. Dat ski venya first, lees baka. En masa sa charigo baka na Egypti na inisipi. Na da pasi pembe taki giyotaki. You know sa sidisi moro. En drape dem sa seri leki slafu. Lek sa de mo selu. En drape dem sa seri leki slafu. En de man be selu ke slafu. Gustam? Dat de man bo selu lek slaaf. Dat ski venya Bijbel. Go na vers 25. Deuteronom 28 vers 25. Masra sa make you feanti naki you. You sa waka na wa pasi against them. En you sa loe fu them na sebi pasi. Je zie, constant toe. Zij de lo go tapsi. Maar dat die feanti be naki to, die feanti be pina you. Feanti be staff you, feanti be ki you. Die lo go tapsi. Sebi pasi lo go. Ome stam wa ba tapsi be na sebi ook to. Siksi bigi stam da be kwinti matawai o kanisi sa maka pa maka. Ja toch? Dat ben je na sebi pasi lo go. Want die be pina nya katibo. Kole sengi ook toe en wij en de rekaya boeken, ja? Wij en ons verleden. Want geschiedenisboek staat de Peking via Kisha School. Politie bladzijde 100. Veel slaven, vermoeid van het harde leven op de plantages, namen zelf de vrijheid. Zij vluchten via de rivieren het achterland in. Je ziet? De beloe. Dat je bij wat je loe komt op een festival feanti. Maar die de na sefi feanti de gewoon lobby. Die de na sefi feanti de kai maronda je te kijken aan na mine jape. Ase feanti de kolita ki a Jezus aan weti man. Ase feanti fi de lobby tide. Maar dat ina ifustan tak you feanti. Gadu kai you feanti ai nia Bible. Maar you wan libeke tak you wan libeke fa you wan wan aliki gadu. Tak ai libina wan ade sama ya ba. No. Gadu kai de you feanti. Ulowe como to feanti fesi daarom ulowe go abusi. Tide de you kai you se flow nenge lowe pansu lowe ma pansu. Maar lees hem baka kom zo dat je wil lowe kom op hij feanti fesi. A boek voor Deuteronom 28 vers 25. Masra sa make you feanti naki you. Anaki sa nakide. Abe ki you abe verkracht die vooral hij piking. Manenge se de mabe verkracht. Je verstaan? De mabe wipi fi wo kotanga na naki jama be naki you. En te be su kuflo ya mai ki you. Dat wat dat die weli van naki jama naki ne lowe kom op to sebi pasina ma fesi. Lees. You sa waka na wa pasi against them, and you sa loe for them na sebi pasi. Je ziet, als we lowe komen tot de man fesi, daarom te de we kan je se fi man pas, we lowe go abusi, maar tanga na uno free, maar tanga de de u de onderdruk ete. Gusta? Hoe jong go vers 28 aan 29. Deuteronom 28 vers 28. Masa sa naki you, zodat you sa kom lau en breni, en you sa abi jomporati. You sa firi fu fen you pasi na midi day, so like you breni suma firi na ini dumuru. En no sani sa go bu na you. En dem sa krakeri en por you fu tego. Ezi do krakeri you fu tego. Jangan no efeti grond recht no makisento. Maar beti kan trakta tanga de ma 76. Taki tap se yo de fu, nga foto de fu de ma. Maar jangan no efeti grond recht dat tot akuno free. Una rusa tap se. Dat is skiven Bijbel. De moka keli wis peigo. Want te bede pede ya ki go abusi baka. Want de de chaini busi de mai ko onder druki. Tak janaf mi, maar pis papira. Je begrijpt? You omdat you na de pikin fu gadu. Ja wis dai ko gadu baka, da la de pina ya gadu stop de. No man no ye po nya katibo du de ya. Wis wan bus konde ma to president. Next now kengi. U ba wan vice president kaba. Sa kengi. Next no kengi. No de sama ibalia ingi pool, de ibalia matawai. Ala se pedeman sita go to de Michael Kakeli de sama fui. That's ki venya Bible. E ke ben di ma we fi u fede o pasi. E de o mo las pasi to. Want ele ja boku we en onze geschiedenis. De lees tak voorzitter de sa fu be singi na aba fa jo lowe en fa jo feti. Kom lees en even na bladzijde 104 van we en onze geschiedenis.
Liederen en odos. De slaven zongen liederen over de slechte daden van de blanken meesters en opzichters. Zij gebruikten ook odos. Die zijn spreuken en gezegden die mensen gebruiken om bepaalde zaken te zeggen. Vaker bespotten zij ook de bashas. In de avonduren vertelden ze over het leven in Afrika en spraken over het in opstand komen. Je verstaan? Maar die de we zien van ook Kiobala, van ook drugs, van de savona bij woord toe. De sana huru. Je verstaan? Als adesande we zien die de is zo vaar ook. Want zelf doen we in die katibon en ketjou ne Cuba, fustaite dat de maar heel veel antiboy. En alle pokos zou be zien dat die freedom van olowe. Je verstaan? Maar die de day you shake you go free, ne we zien van jou ki e bala. Ik heb van ki you safe ya solanda. Sana safe we te kia safe trend aba. Amadjami option, amadjam feanti. Yanga de madena moxi. Ukai we fara Israël. Die de day uno sabi sama omo. In vers 37. A boek of Deuteronomium 28 vers 37. En you sa de wan skrekisani nanga wan gershitori nanga wan odo na midri ala den folku pe masra sachar you go. Una na wan kik. Do de wan odo wa gerstori. Jukai mek chilek alata. Jukai tingi. Ades wa odo jukai na roefer. Laten die pingo's weer in het binnenland gaan. Una odo gide tafel. Teesi de feesten de Yamaronda. Teesi de ma pot maronda ga de ma reclama. Kik de ma ite ke utapu. Want de ma ika yi maronto. Ane di ite ke poti gi sefi na. Wat na changa limit de do. Ina ikre pasasande. Gadu ka yu Israel. Ane de boti kata ki abi ka ki changa gadu anga libisama. Yuna wang de 12 fu piking. Yuna de 12 fu piking fu Jacob. Vader Jacob slaapt hij nog. Hij hoort de klokken luiden. Je a Bijbel lezen maar in een wiki. Want dat Juna de piking van Jacob. Je verstaan? De Wallach Israël United ook ja woord to sai taki. Daarom de maukai dat Juna maar Juna weggelopen vee. Juna met die loe. Want sam de man be maiki de meti anga bon maiki. A libisa maar de man be kisele maar pot brandmerk kai baka. Dat want de meti se be kiswa mo bumba handling mo de sama fuwi. Dat van de man ook kai loe meti. Van de man ook kai loe meti. Pakat de man kai bos niger. Pakat bosland kriol. Bakada de man poche ko maron bakada to taka kik de mai te keita. You know a gear story, you know odo. Dat na sa Bijbel etaki. Yo poko na vers 48. Deuteronomium 28 vers 48. We dan you sa dini you feanti disi masra sa seni against you. Na ini angry tem. Na ngadrei watra. Na ini susoskin. En na mankeri fu alasani. Ya to peli si attracta. Attracta dia nya buku ya. Want toen staan ze bij skiven. Wij zijn ons verleden. Dat is zoiets taki. Die de sluit vrede. Dan naar de bakka ben je wapen. En alle sansa obe afan hoe dat tapse. En tjanga de heeft tide. Alle sansa afan hoe dat de feanti fu wabif go. Kan je ons aan gim sa buskonde sa maka poti prijs ne. Wisi koti hoe dat tapse. Te do foto na ta follow ke poti prijs. A go to die wo come mu. You know ma kwa foto dai poti prijs ta ka go to scarce. No. Maar zolang het tomatis schaars aan foto, dan wil je staan je potje eigen prijs. Soepoe schaars, aan mijn potje eigen prijs. Pepe schaars, of alleen kai, aan mijn potje eigen prijs. Enigste staan kan de duur potje prijs aan politie. Dat die wam. Taas aan je nog maar potje prijs, aan mijn potje prijs die alasan. En alasan zou van hoe de tafel ook wel go. Tjanga pangi sevi, pangi stof aan, we meke pangi stof. Pangi stof aan Afrika be meke ook toe. Indonesië, Engeland, naar Holland, pangi stof be meke. Je verstaan? Dus at Bijbel dat je alles aan zei van hoe je feanti ook. Dat na sa skif aan je Bijbel. Look want to ma be discussie raba to uli bifu. Buskonde sa ma taxi ai sai de man ai erkennen to wesopi. Want dat de man ai zie ke on volop to. Want dat we dus dan erkennen to wala CBB. Ai aan pan isi erkennen to wala CBB. Sai de doef je no ma erkennen. Sai de doef je no on dat de man ai zie ke sama. Dat na sa skif aan je Bijbel ook toe. Lees hè. We dan you sa dini you feanti disi masra sa seni against you. Na ini angry tem. Na ngadri watra. Na ini susoskin. En na mankeri fu alasani. En na sa poti wa isi rokosani lont you neki te leki abesa figi you puru. Ici na di debe pote isi ya neki. Fo solo we kumonta de plantage. Isi be ja neki to. Isi be ja futu. De keti be ja wana. De sani be ja futu. Papa ta uti singi tak de purde isi keti na neki ma de kiruanga system. Ala de systeem die ma pot in place kwa baka na fornite humo. Juk moto a savu, yu lo gwa busi. O manga o pa be liberté te de gandi. Ano no, meisjes
13, 12, VTKB, 14, daarna Maite. Als dit op 28, de Libanga 5 man passa. Dat want dan kan je go achteruit. We go achteruit de bus kon deze man. Omhoog was komen, we go achteruit ook toe. Want dan heb je nog een oplossing die wat afzien. Nou we zien voor sommige drugs, sukru, perki. Dus doe ik moet dat savu, doe ik moet dat de plantage op, fusta mooi ketide. De Bijbel gaat me volk gewoon door gebrek aan kennis, mijn volk gaat ten onder door gebrek aan kennis. En volk ugaduna big sabi. Give me Jesaja 1 vers 3. Jesaja 1 vers 3 voor snel. A boek voor Jesaja 1 vers 3. Da kou sabi en masra. San? Da kou sabi en masra. En da puriki sabi da koi voor en masra. A kou nga buliki, me sabe dat ik tu beisa tu don beis. Amaya doike buliki bia, amaya doike kauye. Aliki sagadu taki aba en volk lezen. Ma Israël no sabi. Masuma? Ma Israël no sabi. A volk fugadu wano sabi samade. De kaide sef maronti de wano sabi samana den. Ma buliki sabi dat tem kabanya gasi na pemi mwakago. A kou sabi dat tem kaba kharasa ya na pemi mwakago. Ma volk fugadu no sabi. Gadu sefi pocha nya buku aba en volk. Da samana minanga yufu koste aba tori de. Gadu sabi wi na gadu mekewi. Ne gadu tak mi volk no sab samami. Lees baka. Da kou sabi en masra. En da puriki sabi da koi voor en masra. Ma Israël no sabi. Mi people no prakseri. Volk fugadu na ipaki se tak samawi boy. Pou komoto. Sa uberu posu ko ya. Volk fugadu wana ipaki se. Ya ita fesbe sinya poku ya to. Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Buliki sabi anda maba kama no sabi papa. Je verstaan? Die hangen de wet man feti di lo ego abusi te contracta si for di sesta kanga de man. Baka o me ale mai ko giwan keli kita kuku amaya yi sese na amaya na igadu. Dat want aki abuliki se sabi sama ne igadu man. You no sabi sama you gadu. Je verstaan? You wano sabi sama igadu. Lees go do. Sa volk fugado edu TDD ook twete. Lees. Vers 4. Helu voor da sondu nazi. Wa people furu nanga sondu. Nga sa de lai. Wa people furu nanga sondu. Volk fugado lai nga sondu TDD. We kiu safe, we seli drugs dat we singa poco. Fosse in de dorpo lo besap tak e fo un fuma ja nya dorpo, kapite o sabida o kisama de lo fomiama. E fu li fore nguskutu o to na da tu bodu. Ma ti de mo tak ya dalama. Da de mo fomia dalama juist. Of de mo haligoni ja dalama. Ti de yo abi mai seli drugs in de dorpo. Ma isuku piki meisje of 12 jaar in de dorpo. No asa mana itaki wasani. Dat wat ka folo fugaru la nga sondu. Lisi. Helu voor da sondu nazi. Wa people furu nanga sondu. Wa siri fusuma disi tu takrutu. Saredu. Wa siri fusuma disi tu takrutu. De dai baka gigadu. Eke de biben de sweli yanga de yoka di de dini. De dai baka gigadu go dini wan weti gadu di no skife en ya Bible sefi. De holy de fesa de ifu de heiden sama. De dai de baka gigadu. Dat wat ak de fuanga ogi du leisi. Disi pori sani. Saredu. Disi pori sani. We polisani werkelijk, want te de honi stani holy pagwa. Dat sa de taki. De man ko pora face fuyon. Dan de mai poti foto a ini kranti to. Poti foto ta panet tak a ilu kuja sa man ko poli wa kapasi este. We polisani dat de mataki. Dat de mai sinawi. Dat a skife nya Bible leisi. Dembe libi masra. Saredu. Dembe libi masra. En dembe verferi da santa wang voor Israël voor kisi ati brom. Igadu kisi ati bo nya ma poti wa katibo. Ma ju ja poti wa katibo na befu kisi u se fitak ei kuda e baka gwa ugadu. Ma ju no dai go baka. Da wan tenge koite pe au senja a man piki fe kon o fornito gonta pangala de son du maini. E verstaan? Want toen hij dai go baka gadu. We gwa de man sa ibe de ama poti wa pa pikim. Ama ya bi on wentine taku. Of je denkt dat boya pastor de prikje, maar de boy, maar hij lelia wet voor gadu. Udai baka kwa gadu de Israël. Wat beter voor mij toch? Oli zo aan toe zijn je taal boek ja even. Bladzijde 83. Boek voor Timbuktu, dan Babylon from Babylon to Timbuktu. 83. Lees een hoofdstuk. Boek van Babylon tot Timbuktu. Ja. Het zwarte Jodenrijk Ghana. Het zwarte Jodenrijk van Ghana. Dus dat wat ik de samen deed ook om te Ghana. Van de bij Ghana voor het zwarte Jodenrijk. Dan de Jew beta in Ghana. Westkust voor Afrika. Lees. Het Zwarte Rijk van Ghana was gevestigd in het westen van Sudan. West-Sudan werd tijdens de koloniale periode
Frans-West-Afrika genoemd. Oké, we horen het. John Pogba 86. Bladzijde 86. Zwarte Joden van Ghana. Dat want ik de Jew, en een Juka, want ik de Juka, de Jusili. Wij Joodse zielen. Ga maar even dat je wie naar de Jusili voor de Bijbel. Lees. Bladzijde 86. De zwarte Joden hadden een voordeel ten opzichte van de Afrikaanse stammen. Je ziet, de zwarte Joden naar de Afrikaanse stammen, no be de sefi sama. Daarom de man die piseli wiki de baka. Dube go duba wan voorsprong aan de man tapu van wiki de wet fuga de dube holi. Ube libi sama ngau sefi. Daarom de man no be lobiu. De man jepi de baka kishu seli. Verstaan? Lees je? Ze droegen hun cultuur, geschiedenis, wetten en... Ze droegen hun cultuur, Cultuur, na saga dugi volgens de Bijbel. Lees je? geschiedenis, Geschiedenis na Bijbel. De Gandhi fu, wie na Abraham, Isaac en Jacob. Wie na de 12 fu. Lees je? wetten en geschreven, Wetten, tanga de wet jij in je Bijbel ete. Daarom tegen in het Oude Testament, dus dat jou maar gewoon even voeten. Je hebt nog maar kiezen om gaan je potje apart. Je bevallen pas, en mwasi van jou wat af kie met boelu. Als we met wet jij in je Bijbel zou je holen naar tapse ook toe. Maar tegen je op een Bijbel lezen, of tegen je tijd dat nou de wet niet tellen moet dat je nog voestaat aan de. Is je? Lees je? ze droegen hun cultuur, geschiedenis, wetten en geschreven documenten met zich mee. Is je? Dus, wat dat goed idee, want dat je hoeft kiezen, Johannes 8 vers 32. Maar jullie kan je zeggen, maar is dat je, nou een pikje voor Israël, je naar de Israëli. Want dan neem maar want dat je weggelopen vrij, met die lowe guabusi. Hoe staan? Want if je lowe, dan man kan je een vrijheidsstrijder. If je maar lowe komt als aan top, maar de man kan je maar een vrijheidsstrijder, want dat nou een crimineel. Deze is de laatste tekst dat we Aboku voor Johannes 8 vers 32. En sa sabi da waarheid. En de waarheid zal make je kom free. Zie, dus na de bal op Israël United te krijgen preki, Israël koini koma kanda in Christus, dat je sabia waarheid je ko free. Maar dat je het shalom, most en Christ bless. Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. What is the nation? Nation is men leading by example.